Siangtho Khangtang Thute nihna a lian 20, a neu 12na kong sim ding a. Kote Pasian aw, amaute tungah thu khen lo ding na hi hiam? Hih kote hong sim galkap tampi tak maingat dingin vang ka nei kei uh hi. Ka cih nading uh ka theih loh manun nangmah kong mitsuan uh hi, a ci hi. Jehoshaphat thungetna ahi a, gal tampi a neih laitakin hih galte do nadingin, zawh nadingin, maingat dingin kote in vang nei lo ka hih manun, ka cih nading uh ka theih loh manun nang kong mitsuan hi, ci-in Jehoshaphat in thu ngen ahi. I Lai Siangtho sim a telsiam dingin Pasian in i tan ciat ah thupha hong piaksak ta hen. I leitung nuntakna i thei ciat uh a, Covid hang a i buainate i thei uh a, kuamah peuh lau si, lau lo si, kikem nuam si, kikem lo si cih dan khawng kiom bialbual a, hong khangto semsem a, Covid bang zong zani lam bang internet lam a i et leh Kawlpi khuasung bang i ci a, veng tuamtuamte kuamah pai, kipaipawh thei nawn lo in, gua khawng tawh kikhak cip khin in, uang mahmah dan ahi a, Kawlpi sung bang. Tua hi in ah, i kim i pam ah zong haksatna tuamtuamte nak takpi in om ahih manin, tuni in ah hih Jehoshaphat a haksatna kibang lian kei mah leh, hih Jehoshaphat in a haksatna a maingat dan tungtawn in ah eite in zong tha la thei ding ahih manin ci-in ah hih Lai Siangtho kong teel ahi. I thulu ding in ah, cih nading i theih loh ciangin bang ci ding, ci ding ahi. Lai Siangtho i et ciangin ah hih Khangtangthu nihna a lian 20na Jehoshaphat tangthu i mu a. Jehoshaphat in gal a nei a, tua a galte a zawhna i mu a. Tua ma in ah i et ciangin ah Jehoshaphat kumpi hong suah ciangin ah i Judah gam sungah a hoih lo tuamtuamna tam lua ahih ciang a, tua teng khempeuh bawl pha ding ci-in ah nak takpi in hong hanciam ahi ve. A lian 19na en le uh cin, Jehoshaphat in biakna hong puahpha in, thukhente hong puahpha in, Judah gam sunga a hoihzaw Pasian deihna bang a kalsuan nading a na tampi hong sem ahi ve. A hun masa lamah tua cih teng hong sep khit ciang a, tua i gen ding a lian 20na sungah a bulpatna bang ci hiam cih leh, hih thu khit ciangin ci, tua Judah mite bawlphatna, Pasian lam naih ding a, a ngaihsutna le a geelna le a sepnate khit ciangin, Moabte, Ammonte, Meuninte pawlkhat tawh Jehoshaphat do dingin hong kuan uh hi, cih tawh kizom ahi. Na hoih na manpha sem a, Pasian lamah mite paisak a sawm a, Pasian lamah hatsak a sawm ciang, hih lai-ah a gal hong om pah in, Moabte le Ammonte, Meuninte in Judahte sim sawm ahi. Tua ciangin ah tua thu hong zasak uh a, Jehoshaphat in bang ci-in gen hiam i cih ciangin ah, tua haksatna pen lauhuai mahmah, aman zong lau ahi ve. Minam thum in a galkapte uh sawlin do sawm ahih ciang a lau in, tua ciang a thu hong ngen in ah, Judah mi khempeuh hong kaikhawm in, Pasian tungah thu hong ngen un. Hih lai-a tua den a kong sim, a neu 6 pan en suk leng, Topa ka pate uh Pasian aw, vantunga om Pasian nang hi lo na hi hiam? Minamte kumpi gam khempeuh nangma uk ahi hi. Thahatna le vangliatna nangma khut ah om a, kuamah in nang hong nang zo kei hi, ci. A thunget hong zom suksuk, hong zom suksuk in, Pasian tungah haksatnate hong nga in, tua ciangin amah bek hi lo, Judah mi khempeuh in thu hong ngen khawm in, kithutuak taka thu hong nget ciang, Pasian thu hong tungin, Pasian thu hong tung, Jehaziel tungtawnin hong tungin, hih kidona pen no kidona hi lo, Pasian kidona ahih manin lau kei unla lungkia kei un ci thu hong tung. Tua ciangin amah zong hangsan takin a kuanin, tua haksatna hunah Pasian tungah kiko in, a neu 19-na en lehang, tua ciangin Korath-te panin Levi-te pawlkhat le Korah-te dingto in, aw ngaih mahmah tawh Topa Israel Pasian a phat uh hi ci. Jerusalem pana tai 16 bek a gamla a galte tampi amau sim dingin omin, amau Pasian tungah thu ngen ahi ve ua. Tua ciangin phatna late sa lai uh ahi ve. Tua ciangin amaute a do dingin a va kuan uh leh, a tangthu hong gen, tomcikin gen suak ningin, a do dingin a va kuan uh leh a galte amau le amau na kithatin, kuama suakta om lo ahi ci. Tua ciang tua a galte si khin bek tham lo, a galte neihsa tua Jehoshaphat-te na kaihkhop uh leh ni thum sung kaikhawm ci ahi ve. Tua ciangin hong paisuk zelin, van kinusia tam lua ahih man ni thum sung a kaikhawm uh hi, a neu 25-na. Tua ciangin a neu 29-na hih kidona tawpna bang cin gen hiam cih leh, Topa in Israel galte a dosak zia, gam sunga kumpi gam khempeuh in a zak uh ciang amaute in Pasian a kihta uh hi ci. Pasian tungah ki-ap a, Pasian tungah, Pasian tawh a gualzo uh ciang minam dangte in tua Pasian phat, tua Pasian kihtak lo ahi cih a tangthu ahi. Hih lai a tangthu tua cinah kong bang khata tua panin a banga i sinkhiat theih ding i tu i nuntakna ci ahi a ka gen nop. Khatna, dena i gensa mah bangin ah, haksatna i cih pen gamla pek panin zong hong pai thei, naicik panin zong hong tung thei ahi cih ahi. Hih lai-ah tua minam thumte ngaihsun lehang, khatna Ammon le Moab, Moab le Ammon i cihte kuate hiam i cih ciang, Lot suan le khakte hi ve. Judahte Abraham suan le khakte hi in, tua Ammon le Moabte pen Lot suan le khakte hi ve. Ur pana Abraham in a paikhiatpih Lot suan le khak a sanggam uh hi. Egypt pan a paikhiat uh ciang zong hihte na sanggamte uh manin na do loh ding uh a cihte ahi ve. Amau do ding a kuante. Tua hi in leitungah i Khristianna pawlpi bang i kalsuanna khat veivei haksatna hong tunna pen a gamlapi pan hi khol lo thei. A gamlapi pan zong hi thei. Hih Israelte zong a sanggamte tektek uh ahi ve haksatna tun. Jesu Khrist in banga la, Matthai lian 10-na a neu, bangzahna, 36-na, innkuan sungah gal a piangsak ding a hong pai ka hi ci. Mihing khat a dingin gal lauhuai pen a innkuanpihte hi ci. Mika lian 7 a neu 6-na, mi khat gal amau innkuan sung mah pan ahi hi ci. Tua hi in, i nuntakna khat veivei a hoih a phate gel a, a hoih a phate sepsawm a i kalsuanna, naicik pan zong i galte hong pai thei, haksatna hong tun thei ahi cih hih lai man mun panin kiciantakin kimu thei. I innkuan sungah haksatna hong tunnate kawng, nupa kalah, i tate tawh i kalah haksatna hong tun a tuamtuamte khawng ngaihsun leng gamlapi hi khol lo ahi ve. Hih Judah mite in zong a galte uh pen gamlapi pan hi khol het lo ahi ve. Tua ciang gamlapi pan zong hi thei, tua Covid i cihte khawng maw, haksatna tampi tuhun i leitung nuntakna i tuak a, a om ding mah hi. Jesu Khrist in zong gen ahi ve. Teek le mo kikalah, pa le tapa kikalah, nu le tanu kikalah, mo le nu kikalah, namsau a lengsak ding a hong pai ka hi khong ci ahi ve. Tuni-in haksatna tawh kipel i sawm leh leitungah om i om loh kul mai ding ahi. Haksatna i cih pen i nuntakna banga part of life maw, a hiang khat hi lel ahi ve. Tua ahih manin haksatna tuamtuam i tuak ciangin ahi ding mah hi Hihte veng thei hi, vensak thei hi cih i tuat ding, i ngaihsut ding poimawh mahmah ahi, nambat khatna. A nihna, tua haksatnate bangci bangin ah zawh sawm i hiam, bangci bangin ah phu i hiam cih pen poimawh mahmah hi a. Pawlpi sung khawng a haksatna hong tun ciang bangci bangin ah vensak sawm i hiam cih khawng poimawh mah. Hih lai-ah Judah mi khempeuh in haksatna tuak uh ahi ve. Tua haksatna pen mi khat bekin vensak sawm loin a vekpi un kikhaikhawm ahi. A neu thumna en leucin, Jehoshaphat patau a Topa dot ding khensatin Judah khempeuh antan ding a tangko hi ci. A neu lina en suk vo. Topa tungah huhna zong dingin Judah mi khempeuh a kikhawm uh hi. Nakpi hi takpi Judah khuapi khempeuh panin amah a zong dingin kuan uh hi. Innkuan in haksatna i tuak ciangin innkuan khempeuh i pankhop kul ahi. Pawlpi sungah zong tua bangmah kul ahi. Haksatna om teitei ding ahih manin tua i haksatnate i pankhop kei leh kizo lo ding ahi. Tua hi-in ah, tua a haksat hun pen in bangci bangin mai ngat uh hiam i cih ciang, gal om hi lo maw? Galkap tampi om hi lo maw? Ahih leh temte, thalte, banga teizumte, teipite sek ni ei ci het lo ahi ve uh a. Jehoshaphat-te Topa dot ding khensat a ci. Halleluiah. Tuni-in i haksat hun ciang banga Topa dot ding khensat i hi a, ahih kei leh eima sum le pai khawng, hatna khawng, bang hiam hih leitung nate tawh khensat, vensak sawm zel i hi. A gal uh lian lua mahmah ahih manin Jehoshaphat-te in galkap ahih manin ka laisai pai vua le kulhbangte ciang ni in, teipite bawl ni in, temsaute sek ni in, namsaute sek ni in ci het lo ahi ve. Jehoshaphat in Topa dot ding khensat hi ci-in Topa dongin Topa tungah thu hong ngen uh ahi. Tua ciang Topa tungah nakpi takin a kiko khit zo ciang Topa thu hong tung ahi ve. Topa tungah nakpi takin i kiko khit ciang Pasian in bang hiam khat a, bangci lam hiam in ah hehnepna le i buainate vensak theih nading a ngaihsutna le geelna hong pia teitei hi cih i phawk kha hiam i nuntakna? Khristian tahsa, kum tam veipi hi khin ta. Pasian tungah zong thu tam veipi ngen a, i haksatnate Pasian in tua ci bangin hong vengsak ve aw cih nei khol lo, testimony nei khol lo khawng i hi kha hiam, ahih kei leh tua bang khawng a hun zui-in tuak to zel hi a. Jehoshaphat-te zong Pasian tungah nakpi takin thu ngen in, tua ciangin ah Pasian in Jahaziel tungtawnin amaute hopih in Pasian deihna pulakin, hih pen no galdona hi lo, Pasian galdona ahih man lau kei un. Zo ding hi uh teh, na haksatna uh pen thupha suak ding ahi, ci-in ah nakpi takin Pasian thu Jahaziel tungtawnin hong tung a lamet lopi. Tua i ci, tua khit ciangin ah Pasian pahtawi uh hi ci ahi ve. A neu 19-ah Korahte pan Levite le Korahte dingto in aw ngaih mahmah tawh Topa tungah lasa in phatna lasa uh ahi. A haksatna uh ah Topa tungah thu ngen uh a, Topa phat uh ahi. Covid khawng zong haksa sa mel nawn lo i hiam, i sa lai i hiam zong i thei kei a. A Covid sese lo zong innkuan sung khawng, minam sung khawng, pawlpi sung khawngah haksatna hong tung ciang thu ngen a la a sa thei bangzah i om a. Jehoshaphat-te in haksatna penpen, haksa penpen a tuak hun uh ciangin Pasian tungah kiko in thu ngen in Topa phatna la sa thei ahi. Tua ahih manin nuntakna a poimawh mahmah, eite in zong haksatna i tuak ciang Pasian tungah thu ngen a, ama phatna late haksatna penpen hun ah zong amah i phat theih ding poimawh mahmah hi. Tua ciang, tua ci banga thu hong ngen a, Pasian thu hong tun ciang amau zong lau loin va pai uh a galdo dingin. Pasian in na zawhsak khin ahih manin, amau le amau na kisat tuk uh ahih manin, Topa in na zawhsak khin ahih manin, galdo ding nei loin, a vante uh kaikhawmin, a bawngte uh kaikhawmin, a nikte in a puansilhte uh, a nek a dawn dingte uh kaikhawmin, ni thum sung a kaihkhop uh thupha ngah uh hi ve aw. Lamdang mahmah. Galdo ding kim lai, van kaikhawm, thupha kaikhawm a om mawk uh hi ve aw. Tua bek tham lo, tua ci banga a galte Pasian a zawhpihna hangin, tua kim a minam dangte in Pasian kihtak lawh ci lai hi. Tukum pen kum haksa mahmah ahih laitakin kei a dingin kum lungdamhuai mahmah hi a. Naktakpi in ah ka pa damlohna hang tawh zong ahi a, kei mahmah zong accident khawng ka tuak a, si thei ding dinmun ah ka ding a. Ka pa bang zong si thei ding dinmun hi. Nurse te in a gen uh ciang a, Luseite in lal tho le a ci uh ahi ve. A tho kik pa aw ci a sap uh ahi ve. Naktakpi a lungkham mang bangin om in, khitui zong nakpi tak a luang in, a belh ding bangmah om nawn lo, sum le pai ci leng a tul ta bangzah hiam in ei phial zong a, bangmah lah tuate in a honkhia thei ding hi lo ahi ve. A mi ngaihsut. Gim lua mahmah ta ahih ciang a, cihna ding om lo, en ni hi thei la om lo ahih ciang a, Jehoshaphat mah bang a thungetna kinei top mai, Pasian tungah kinga top mai in, Pasian bek mah lamet a kineih ciang Pasian lamdang tak a ama thupha hong ngahsak in. Ka pa bang zong tua i cih mah bang a, nurse ten zong lal tho le a ci, a tho kik pa aw ci a, a sap uh ahi ve a, hong harh kik ciang. Nung deuh tan a zong tua lai i at pa bangci bang a om hiam ci a, Champhai nurse te khawng in hong dong uh ci-in ah lawmte in hong gen a. Hoih mahmah ta hi ka ci uh a. Tua lai ah hih lai ka lungsim ah, hih lai ah thu a lian mahmah, haksatna penpen hun i tuak ciangin ah na dang tampite kingaihsun kha thei. Ahi zongin a poimawh penpen Pasian i au i sap ciang, Pasian tungah i kiko ciangin ah Pasian in hong zawhpih ahi. Hih lai zong Jehoshaphat in Pasian a sap uh ciangin a galte na zawhsak khin. Bek tham lo a thupha tampi ni thum a kaihkhop uh thupha pia hi ve. Ko zong tua bang tawh kibang ka sa mahmah. Ka pa damna hong piaksak. Kei mahmah zong a si thei dinmun ka hi a, damna hong pia bek tham loin, lawm le gualte a thei peuhpeuh hong pai-in, a thungetna sum le paite ahi zongin tampi ko ngah ding a kilawm lo zah dong a, thupha bang zong hong pia Pasian a mite tungtawnin. Tua hi-in ah i haksatna, i buainate bangci bangin vensak sawm zel i hi hiam ci-ah, nak takpi in ah, a nung ciang a ding thu kinga ahi. Ka cih mah bangin ah kei bang zong tukum za ka khitui a luan tam thei nai lo ka hi ve. Haksa sa mahmah. Ahi zongin Pasian tungah lungsim takpi tawh i ki-ap a, Pasian i ko ciangin ah Pasian in hih Jehoshaphat mah bangin i haksatnate panin ama hoihna a lianpipi hong musak ahi. Tua ahih manin tuni-in eite zong haksatna tawh kipelh ni ci le bel leitungah i nuntak loh mai kul ahi. Nungak tangval i hi a, nupi papi i hi zongin, pitek putek i hi zongin, haksatna nei kei ni ci le bel hi thei lo ahi. Haksatna om inteh leitung i nuntak sung tengin ah, ahi zongin tua bangci bangin vensak sawm i hiam cih tuni-in ah i ngaihsut ding poimawh ahi. Pasian lo tawh vensak i sawm a, Pasian gamlat nading hiam, zu le sa hiam khawng a vensak i sawm a, numei pasal thangtatna tawh vensak i sawm a, ahih leh tuate in hong behlap semsem ding ahi. Covid hang a i haksatnate khawng Pasian naih nading a i zat kei leh, Covid hang a pawlpi Bangmah thupi sim lohna, pawlpi ngaihsak lohna, Pasian thupi sim lohnate, u le naute tawh kikhennate bang zong piang thei ve. Tua ahih manin tua i haksatnate bangci bangin ah nawk a, bangci bangin ah zawh sawm i hiam cih pen tuni-in ah i ngaihsut ding ahi. Israel-te tangthu i simsim ciangin ah mihing Khristian nuntakna tawh kibangin galdo nei den uh a, tua Pasian a sap uh ciangin Pasian in dawngin, Pasian thupha pia-in, Pasian ompih-in a galte pan honkhia zel ahi. Tua mah bangin eite zong, ei Khristiante zong haksatna le nopsakna kikal helh toto in ah i nuntakna i zang a, tua i haksatnate ah Pasian mah i letsak a, Pasian mah i thupitsak ciang Pasian in i haksatnate hong zawhpih zel hi. Tua ahih manin tuni-in Covid hang ahi zongin, Covid hang lo ahi zongin haksatna bel tuak toto ni. Tua i haksatna hun ciangin Pasian samin, Pasian tungah kinga-in, Pasian tungah lungdam i koh zawk theih nadingin ama tungah thu ngenin phatna late sa ni. Tua ciangin ama hong hehnepna lampi tuamtuamte zong ngaihsun ni. I gensa mah bangin lei thupha tampi hong phungvuhte, cidamna hoihtak hong piaknate khawng i ngah dingah kilawm ahih man hong piak hi lo, ama hehpihna hang ahi. Mi a si tampi om, ei a si lo a i omnate khawng zong i hoih tuam hang hi lo, Pasian hehpihna hang ahi. Tuni-in a kikhawm thei lo tampi om ei, i kikhop theihnate khawng zong Pasian hehpihna hang ahi. Tua ahih manin haksatna hunah zong Pasian mel i muh theih nadingin ngaihsut dan hoih i neih zong poimawh mahmah ahi cih tuni-in ah i gen nuam ahi. Tua hi in launa, linna Jehoshaphat in a neih ciang Pasian sam ahi. Eite in zong Pasian i sap ding poimawh ahi. I belh ding poimawh ahi. A tawpna pen dingin ah Jesu Khrist in Matthai lian 11 a neu 28 panin ah, van gik pua lunggim mite aw, kei kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Ka hakkol kisuan un, ka hakkol puak nuam a, ka van zong a zang hi ci. Tuni-in haksatna i neih ciangin kua i zot, i lungkham i mangbat ciangin kua i delh, kua tungah kingai hiam? A poimawh penpen ah Jesu Khrist mah, Jesu Khrist sung mah tawldamna, lungnopna, suahtakna i zon, amah i delh, amah i belh poimawh ahi. Bangbang hiamna lauhau lua, a gim lua nuntakna khawng nei sawm kei ni Khristiante. A suakta, Jesu Khrist hang a suakta, Jesu Khrist hang a na khempeuh tungah gualzo pen, Roma lian 8-na, eite Khrist hang a gualzo pente hi ci. Tua Khrist nei i hih manin tuni-in tua sungah tawldamin nuntakna i zat ding poimawh mahmah hi. Matthai lian 28 a neu 20-na sungah, leitung bei dong note tawh kong omkhawm ding hi, a ci Jesu Khrist ahi. Tua ahih manin haksatna tampi i mailamah zong tuakto ni, i tuaksa zong om. Mailamah zong tuak toto ni. Tuate ah eite tawldam nading, eite kingak nading, eite belh ding Jesu Khrist bek ahi. Aman hong ompih den ding, aman hong, leitung bei dong hong ompih ding a hong kiciam khin ahih manin, tuni-in amah mah kinga in, i haksatnate ama tungah kiko in, i lungdamnate ama tungah pulak in, i vai khempeuh ama tungah i sot ding poimawh mahmah ahi. Tua hileh Pasian in lungsim tawldamna, lungsim nopna, suahtaknate banah salamah zong a thupha tampi in ah hong pia ding ahi. Tua ahih manin haksatna om inteh, i deih bangin leitung kalsuan den lo ding ahi. Tua hun ciangin, tua bang hun ciang nangawnin zong Pasian mah samin, Pasian tung mah kinga in ah kal i suan zel ding poimawh ahi. Lau kei ni, Pasian tungah kinga ni. Na khempeuh tungah thunei amah ahih manin tuni-in kumpi gam khempeuh ama uk hi a, thahatna le vangliatna ama khut ah om a, kuamah in nang zo lo ahih manin ama tungah kinga den thei dingin i tan ciat a ding genkhiat thute Pasian in thupha hong piaksak ta hen.